Amalawi ndikufuna ndi ku Masuleni komanso ndi Masule Richard ndi Jesse apita kulowa Chile kumakapanga misonkhano ya mtopora yomanena kuti apita Mutharika analephera kutsekera convention ndiye kwa iwowo yakhala nyimbo limenelo si vuto. Amalawi muchite compare pakati pa convention ya MCP ndi ya DPP imene inali well mannered kapena well organized. Mupeza yango kuti ndi DPP convention yako sana kapane kozi kwanje zinatengera president pofuna kuti Richard awine mpando uja komanso Catherine awine mpando uja kuchezera ngati ali kumapemphero kuphiri. Achakwera anachezera ku convention ngati ali kuphiri kumapemphero cholinga kuti awatokoze amutokoze Richard ndi Catherine Godani pazimene ankachita pa chitonzo chompanga chilima. Amalawi musapusisidwe dziko ili zinthu zakanika kuchoka 2020 mpaka lero. DPP kuno kumpoto yagawa zitukuko over 39 pa zaka 6. MCP yagawa matisheti 49 milioni komanso ndalama zosawerengeka. Sikuti Richard akamaenda misonkhano anthu akamazaza nkumati iyeyo ndi dolo. Richard si dolo chabe kuti anthu akumapita kuja kufuna njala afuna atese njala. Richard amagawa ndalama ndi king wa mahandi house. Richard pena amauza Amalawi kwesani mikono uku ndi uku mulandira 50,000 mulandira 100,000 komanso amatenga mabandi kuti anthu azikopeka. Richard sidoro. Richard sidoro anakakhala doro mulilongwe mavenda sibweza kuvutika pasi pa udindo wake iyeyo ngati Minister of Local Government. Anthu osauka ochoka mwaka budura umo konko kwa chakwerako akumalandidwa akamagulisa terere ndi zina zotero. Koma Richard yo amakhala kulilongweko sidoro iyayi akupanga ndale za usavage ndipo ndi savage mundivesi amapanga ndale za usavage. Ku MCP kukapezeka wina wotokota kwambiri kuposa iye amamkhazika pasi. Sakufuna wina azimudutsa pamwamba. Wasanduka mali ya Mungu mufilimu ya Idi Amini ku Uganda. Richard yo nzeru zake chimozimozi ndachina mali ya Mungu. Maremu John Tembo safuna wina wadutse pamwamba. Koma popeza nthawi ndikachisiru pepani Anomani Chisare pepani Bambo Mukito chifukwa cha kuwina kwanu ku convention. Order from above yamba kugwira ntchito kuti muzunzika musiyenda makoti. Ineso naziona nditazuzula asilikali chifukwa cha zochitika zawo. Order from above inandifika mafirikolo kwa kumbanda kucha. Koma musadandaule Mulungu ali nafe cholinga. Amalawi muzifinya kwambiri makoronawo mukuziwa anazuza chilima. Richard Catherine amachita hoyankula chilima ali pompo mpanga ngati kachisiru. Lero mzimu wake ukuzunzika kuchikangawa. Pomalizira amayi kwa usi muli ndi vuto simukumva. Mukupita kulalikira utenga wofuna kuphwanya UTM komanso mmanamiza anthu kuti nifi ipereka ndalama zopanda chikole ngongole. Koma chonsecho kunifi kuli mafailo osayamba amene anifi akulephera kupereka ndalama. Kodi inuyo udolo wake mwautenga kuti? Mwautenga kuti
tazingodyani m'marestaurant imu kenako mudya zinthu zosokonekera mutsekula mimba. A vice president takhalaniko serious, khalani serious. Udindo ndi waukulu, musamapange zibwana, musamapange madrama. Anthu asiya kupasani ulemu, musasokoneze UTM, musanamize anthu anjala kuti mwapasa ndalama zopanda zigole. Ine ndine Rayton Mangochi, mumve zimenezi. Iwe Richard, Catherine, Michael Usi, muzipase ulemu.